Shwmai, a chroeso I Sgwrsio. Just cyn ni rando I y pennod yma, fi moyn just esbonio cwpl o geiriau dwi'n dweud yn y podlediad. Cwpl o geiriau Cymraeg, dwi'n defnyddio llawer o slang. So dwi'n dweud tymod, a mae'n golygu wyt ti'n gwybod. Just fel yn Saesneg, ni'n dweud, you know? Yn Gymraeg, ni'n dweud tymod. Mae'n golygu yr un peth, really. A hefyd, dwi'n dweud sain hoffi. Mae sain yn golygu dwi ddim yn hoffi, sain hoffi. A dwi'n neud camgymeriadau, wrth gwrs. Ni'n siarad am lockdown, a y cyfnod cloi yw phrase ysati yn defnyddio, y person dwi'n siarad gyda. Ond dwi'n dweud y cloi mawr, a mae'n golygu the big lock, ond neni. A hefyd, dwi'n dweud cwpl o geiriau o Indonesia hefyd. Raja, mae'n golygu king. Sambal, sauce chili. Rendang, bwyd o'r ynys Sumatra. A makasi, a mae'n golygu diolch. Felly, croeso I Sgwrsio. Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Ysati. Shwmai, Ysati, sut wyt ti? Helo, shwmai. Fi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Ie, dwi'n good, diolch. Dwi'n cyffroes I siarad gyda ti, achos ti'n... Wel, sa'n gwybod ble I dechrau, ond ro'n i'n really hapus I siarad gyda ti dros Twitter, achos ro'n i'n siarad Cymraeg a Indonesieg neu Bruneieg. Roedd yn eitha cool, achos does dim lot o pobl yng Nghymru I fi I ymarfer gyda yn yr iaith Indonesia. Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach am fel pwy wyt ti? Fi yw Ysati. Fi'n byw yn Abertawe. Fi'n dod o Brunei yn wreiddiol. Mae gyda fi teulu fan hyn. Fi'n symud I Abertawe achos mae fy ngŵr astudio yn Prifysgol Abertawe. Mae mab gyda fi. Mae fy mab gallu siarad dwy iaith. Pa iaith? Fi'n siarad Brunei gyda fe, a fy ngŵr Rodri siarad Cymraeg gyda fe. Cool iawn. Mae'n gallu siarad dau iaithoedd by default. So'n gwybod sut I ddweud hynny yn Gymraeg, ond mae'n really, really pwysig. Mae'n really dda. Just am y pobl sy'n gwrando, Bruneieg yw the Brunei language. So, yeah, ti'n dod o y wlad Brunei, neu just Brunei? So'n gwybod y gair yn Cymraeg. Well, yeah, fi'n dod o Brunei. Brunei yw wlad bach yn Borneo. Fi'n dod o Brunei, Bandar Sri Begawan. Wyt ti'n gwybod poblogaeth o'r Brunei? 600,000. O, bach iawn. So mae'n falle yr un rhif fel Abertawe? Yeah. Dwi ddim yn gwybod, ond falle rhywbeth fel na. Yeah, fi'n credu. A am faint wyt ti wedi byw yng Nghymru? Wel, cwestiwn diddorol, achos o'n i'n astudio cyfrifeg y cyllid yn Prifysgol Aberystwyth 2013 tan 2015. Sorry, beth nes ti astudio? Cyfrifeg y cyllid, accounting and finance. Diolch. Felly hwn yw 2013 tan 2015. Wedyn ar ôl hwn, symud nôl I Brunei. Wedyn, oedd fy ngŵr gofyn cwestiwn I fi I cael priodi, os fi'n gallu priod gyda fe.
Wedyn ar ôl hwn, 2017 nôl yn Gymru. Oh, waw. Yeah. Llongyfarchiadau hefyd, ond ti wedi bod gyda'n gilydd nawr ers blynyddoedd, Yeah. A stori diddorol iawn. Ystydais i yn Aberystwyth hefyd. Wow! Yeah, a wedyn ar ôl Aberystwyth, es i Indonesia. So, well, passing ships in the night, ti'n bod. Mae'n diddorol. So, nes ti cyrdd dy gŵr di yn Aberystwyth? Neu Brunei? Do, yn Aberystwyth, yn y Llety Prifysgol. Yeah. Oh, mae'n cool iawn. A wedyn, pryd a pham nes ti dechrau dysgu Cymraeg? Wel, fi'n dechrau dysgu Cymraeg pan o'n i'n yn y prifysgol, achos fi'n trio just, ti'n modd, impress fy ngwr. Ar ôl hwn, fi'n meddwl, dim yn digon beth fi wedi dysgu, achos fi just dysgu bach. Ar ôl cael idrys fy mab, o'n i'n dechrau dysgu yn serious. Fel just dysgu cymryd mwy, o'n i'n cymryd mwy dosbarth a trio siarad. Wedyn, yn y diweddar, ers cyfnod cloi, fi wedi bod yn siarad Cymraeg tro amser yn y tŷ gyda fy ngwr. Wow. Dechreuais i siarad Cymraeg tro amser yn y tŷ. Da iawn. Mae'n anodd i newid yr iaith ti'n siarad gyda rhywun weithiau. Nes ti stryglo gyda hynny, neu... Wel, ti'n dal yn neud so mae'n iawn, I guess. Ond nes ti ffeindio fe anodd i switcho, i newid yr iaith? Yeah, weithiau, wel, yn gyntaf, o'n i'n teimlo maen nhw'n rili anodd, ond maen nhw'n fel her mawr, ti'n modd. Felly, fi just dal, just siarad mwy. Beth fi wedi wneud yw fi wedi siarad yn mwy syml, achos fi'n trio, beth yw hwn yn Gymraeg? O tro amser fi'n trio cyfeithi y gair, ond nawr fi just trio esbonio yn syml. Ond weithiau, os fi just mwyn siarad yn cyflym, fi just siarad Saesneg. Wel, a mae hynny'n hollol iawn hefyd. Dwi'n neud yr un peth, achos mae pob person sy'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n gallu deall Saesneg hefyd. So, ni'n lycus, really. Ni'n gallu neud y ddau weithiau. A mae pawb yn neud Mae'r pobl sy'n iaith gyntaf yn defnyddio Wenglish weithiau. Ond mae'n impressive iawn. Mae'n really, really cool chi'n siarad Cymraeg gyda'n gilydd. Rhywbeth positif i dod mas o'r y cloi mawr, Yeah. A hefyd mae'n fel enghraifft i idrys fy mab i weld, fy mam gallu siarad mwy na un iaith. Pa oedran yw Idris? Mae Idris 2.5 oed. A mae'n gallu siarad Cymraeg a Bruneieg? Yeah. Mae fe'n gallu cyfri yn Cymraeg, a hefyd... Beth di cyfri? Cyfri yw counting. Cyfri yn Gymraeg a cyfri yn Bruneieg. Mae'n really dda i glywed, mae'n really nice. Dwi'n cefnu genus o pobl sy'n gallu bod dwy iaithog o'r... Oh god, sa'n gwybod sut i ddweud hynny. O'r oedran fach, I guess, from a young age, o'r oedran iechyd. No, ifanc. Ifanc? Oedran ifanc. That was really difficult to say. Ond ti'n deall, ie? Yeah. Diolch. Diddorol iawn. Okay, iawn. So, dechreuais i dysgu Cymraeg pan est ti i Aberystwyth. Wyt ti'n dal wneud y cwrsiau nawr? Wyt ti'n dal yn dysgu, neu wyt ti wedi gorffen y cwrsiau Cymraeg? Neu, sorry, y cwestiwn cyntaf, sut nes ti dysgu Cymraeg? Nes ti wneud y cwrsiau, neu nes ti wneud Saesneg yn Welsh, neu Duolingo, neu... Wel, ces i fel dosbarth tro diwetha, ond
nawr fi just meddwl ma' nhw'n just fi'n siarad mwy Cymraeg ers Zoom, just informal, gyda ffrindiau newydd trwy Zoom. Hefyd fi'n siarad Cymraeg yn y tŷ. Fi'n lico edrych ar teledu hefyd, fi'n lico edrych ar cartoons, fi'n joio edrych ar cartoons gyda Idris yn Gymraeg. Maen nhw'n helpu fi dysgu geiriau newydd fel gramadeg a pethau. Ond falle un diwrnod fi'n mynd i cael fel dosbarth eto. Ond falle does dim rhaid i ti achos ti'n siarad fab right nawr, t'mod? Fel dysgwr fel fi a ti, fi'n credu ni'n rili dda siarad am fy hunan fel, ond os bwnc eraill, fel, sa'n gwybod, rhyfel neu rhywbeth fel na, maen nhw'n anodd. Dwi'n cytuno gyda ti. Dwi'n rhugl mewn y pwnciau dwi'n hoffi siarad amdano. Ond os mae rhywun yn ofyn fi cwestiwn am, agriculture, neu rhywbeth fel na, dwi ddim yn gwybod y geiriau i expreso fy hunan, neu siarad am, agriculture yn Gymraeg. Ond hefyd weithiau, mae'n yr un peth yn Saesneg, sa'n really siarad am quantum mechanics yn Saesneg, so, tymod. Ond dwi'n teimlo fel, dwi'n iawn, dwi'n gallu siarad Cymraeg, ond dwi'n dal yn neud y cwrsiau. A pan dwi'n neud y cwrsiau, dwi'n dysgu llawer o geiriau newydd pob wers, a dwi'n just teimlo fel, ble mae geiriau yn dod? Where are they coming from? Achos, sa'n defnyddio nhw, ond mae'n dda i wneud y cwrsiau, dwi'n credu hefyd, am y reswm dwedais ti. A ble nes ti ffeindio dy ffrindiau di i siarad Cymraeg gyda? Ti'n gwybod fel fi wedi dilyn lot o pethau Cymraeg ar Facebook. Maen nhw'n wedi rhoi fel hysbyseb, fel siarad gyda ni, fel beth yw bore coffi neu pethau fel na. Felly fi just rhoi y manilion ar Zoom, wedyn fi just siarad. Mae'n really cool. A pa mor aml wyt ti'n siarad gyda dy ffrindiau dros Zoom? Wel, 2 neu 3 iaith, 2 neu 3 waith, waith, yn y wythnos. Waw, mae'n really dda. A mae'n dda i cael y consistency fel na. Dych chi'n just siarad fel casual coffi a llonc sgwrsio? Pethau fel na, fel pethau arferol, fel coffi a clonc. Weithiau ni'n siarad pethau serious, ond maen nhw'n her mawr i fi, sialens mawr i fi. Dwi'n moyn gwybod rhywbeth. So, just achos dysgais i Indonesieg pan ro'n i'n byw yn Indonesia, doedd y Saesneg ddim yn helpu fi, ond roedd y Cymraeg wedi helpu fi gyda'r y pronunciation o'r geiriau Indonesieg. So, yn gwybod os ti'n dweud hynny yn Bruneieg, ond nga fel tidak, ond slang Jakarta, nga suka. Nga bisa. Nga bisa. On the sound, mae'n bodoli yn Gymraeg. Ond fel Nghaerdydd. Oes lot o pobl o Brunei sy'n byw yng Nghymru? Fi ddim yn siŵr, really. Fel, fi'n gwybod lot o Bruneians byw yn Llundain. Yn Abertawe, fi ddim yn gwybod un person o Brunei byw yn hyn. Mae'n da, achos mae'n wlad bach iawn, so mae'n dda i cael un person sy'n byw yn Abertawe, actually. Mae'n really dda. Achos does dim llawer o bobl o Indonesia hefyd sy'n byw yng Nghymru, ond dwi wedi ffeindio yng Nghaerdydd ferch sy'n neud bwyd Indonesia fel takeaway.
mae hi'n dod o just tu fas o Jakarta, a mae'n really cool, achos dwi wedi trio coginio tipyn bach o'r bwyd Indonesia, ond mae'n anodd, ond mae'n cymryd llawer o amser, like, fel enghraifft rendang. Os ti'n moyn coginio rendang, wyt ti'n hoffi rendang, Fi'n lico rendang. Fi'n lico sambal. Fi wedi bod yn bwyta sambal pob dydd. Dwi'n colli sambal. Dwi'n hoffi bwyd speislyd hefyd. Dwi'n defnyddio chili mewn llawer o pethau, ond does dim sambal go iawn gyda fi. A dwi'n colli sambal. Iawn. Wel, achos ni'n siarad am geiriau nawr, oes hoff gair gyda ti yn Cymraeg? Wel, fi'n lico gair hiraeth. Mae pawb yn hoffi y gair hiraeth, a mae'n obviously, mae'n neud llawer o sens, achos mae'n gair hyfryd iawn. Pam wyt ti'n hoffi e? Achos os fi'n dweud fi'n homesick, maen nhw'n dim ond wedi teimlo fel alsal, ond os ti'n dweud, mae gyda fi hiraeth, maen nhw'n swnio fel, fi'n really sal. Achos, ti'n modd, really cochli, really gweld eisiau Brunei. Dwi'n deall hynny. A pryd oedd y tro diwetha ST i Brunei? Blwyddyn diwetha, llynedd. Iawn. Mis Medi, fi'n credu. Iawn. Wel, gobeithio, wyt ti'n mynd blwyddyn nesa? Fi'n gobeithio, maen nhw'n amser anodd nawr. O'n i fod i fynd i Indonesia, achos oedd ffrind fi, roedd e'n cael priodas yn Bali, ond obviously, achos o coronavirus, roedd popeth yn counslo, oedd siomedig, ond gobeithio blwyddyn nesaf fi hefyd dwi'n gallu mynd nôl i ymweld fy ffrindiau. Gawn ni weld. Wyt ti wedi bod yn byw yn Indonesia yn hir te? 3 blwyddyn. 3 mlynedd? Pam wyt ti yn Indonesia? Wyt ti'n gweithio yn Indonesia? Ro'n i'n gweithio fel athro Saesneg. Right. Yn Jakarta. Wyt ti wedi bod i Indonesia? Na, dim eto. Falle un diwrnod. Oes gair arall gyda ti? Fi'n credu, fi'n lico pysgod. Gair dda? Maen nhw'n gair pwysig. Dim ond pysgod a sglodion. Pysgod yw gair cyntaf fi yn Gymraeg. Iawn. Mae'n gair dda, a os mae'n gair cyntaf nes ti dysgu, mae'n mwy arbennig, I guess. Pysgod. A mae hefyd, mae'n gair dda, dwi'n credu, pysgod. Achos maen nhw'n swnio, fel pysgod. Mae'n dda. Wyt ti wedi cael, neu wyt ti wedi ffeindio unrhyw beth anodd dros dy daith gyda Cymraeg? Rhywbeth anodd. Wel, dim really rhywbeth anodd. Mae fe'n anodd i dysgu iaith eraill, fi'n credu. Ond fi'n credu i fi, maen nhw'n just heriol newydd i fi. Fi'n credu mae Cymraeg yw iaith hawdd i siarad. Her mawr yw ysgrifennu Cymraeg, fi'n credu, achos fi wedi bod yn just siarad. Fi ddim yn really ysgrifennu yn lot, ond yn y diweddar fi wedi bod yn ysgrifennu lot fel yn Twitter, achos fi'n gwybod os fi'n ysgrifennu mae lot o gramadeg, problem gyda gramadeg, felly wedi bod yn ysgrifennu yn dyddiadur. Dyddiadur? Hwn. Diary. Diary, Wyt ti'n neud y dyddiadur yn Gymraeg? Bob beth yn Gymraeg. Da, a pob dydd? Wel, fi'n trio. Mae'n syniad really dda, a
sa'n wedi meddwl i wneud rhywbeth fel na, ond dwi'n hoffi sgwennu llawer ond yn Saesneg, ond mae'n syniad mor dda i wneud yn Gymraeg, achos I guess, mae'n anodd i ddechrau, ond mae rhaid i ti meddwl am geiriau newydd pob tro, a fel fi, dwi'n dysgu geiriau trwy'r sgwennu nhw. Mae rhaid i fi ysgrifennu y geiriau i cofio nhw yn fy mhen i weithiau. Diolch am y syniad. Mae'n really, really dda. Hefyd, os ti'n ysgrifennu yn y dyddiadur, ti'n gallu weld beth ti wedi ysgrifennu tro diwetha. Felly, os ti'n ddim yn cofio un gair, ti'n just, hwn, okay, just... Ti'n gwybod beth, mae syniad mor dda. Dwi'n really, really hoffi hynny. Byddwn ni'n trio wneud e. A dwi wedi weld ti ar BBC Cymru, dwi wedi weld fideo ti wedi wneud gyda nhw. Ond mae sianel YouTube gyda ti hefyd. Yeah. Wyt ti'n gallu just esbonio tipyn bach am dy sianel YouTube? Wel, fy sianel YouTube fi, dechreuais i just wneud e am personol, achos fi moyn edrych pa mor fi wedi datblygu. Ond wedyn, rhywun wedi dweud i fi, pam ti moyn cadw gyda dy hunan? Pam ti moyn rannu gyda pobl eraill? Fi just, sa'n gwybod. Man, yeah. Wedyn fi wedi rhoi gwybod in person, wedyn maen nhw'n just rwy'n arall edrych. Felly, rwy'n actually lico fe, beth fi wedi wneud a fi'n siarad hefyd. Maen nhw'n neis. Gyda sianel fi wedi weld, fi ddim yn really lico hen fideos achos fi'n cringe. Dwi'n deall hynny. Dwi'n sgwennu barddoniaeth yn Saesneg, a pan dwi'n weld yr hen fideos fi, neu darllen y hen cerdd, dwi'n cringio. Dwi ddim yn really hoffi nhw, so weithiau dwi'n wneud nhw private ar YouTube a stuff. Ond gyda yr iaith, mae'n pwysig i cadw nhw, achos mae'n rhan o'r proses, a mae'n ddangos pobl, wel, dyna ble o'n i'n 2 blwyddyn yn ôl, ond nawr dwi'n yma. So da iawn ti. A faint o fideos gyda ti nawr ar dy sianel? Lot fi'n credu. Fi ddim yn rili cyfri, ond fi just wneud e achos fi moyn pobl edrych fel enwedig dysgwyr. Maen nhw'n i wneud camgymeriad. Yes, dwi'n cytuno gyda ti. Dyna beth fi'n lico, achos fi'n gallu dysgu mwy. Yeah. Fi'n dysgu lot o wneud mwy camgymeriad. Dwi'n really hoffi y reswm yna, achos dyna pam dwi'n wneud y podlediad hefyd, achos dwi'n wneud camgymeriadau pob tro, ond dwi'n dal yn defnyddio'r iaith. Does dim ofyn gyda fi i defnyddio hi. A hefyd, dwi'n moyn gobeithio, fel ti, helpu pobl eraill sy'n gwrando i adeiladu hyder. Mae'n pwysig iawn. Right. Oes straeon ddoniol neu diddorol gyda ti o'r dysgu Cymraeg? Rwy'n wedi, pan o'n i'n gyda fy mab yn cyfraith cerdded, oedd hi'n siarad Cymraeg gyda fe, gyda person yma. Fi'n credu ffrind, sa'n siwr ffrind hi, sa'n gwybod o neuadd, ond oedd hi'n dweud iddo fe, mae fy daughter-in-law, merch yn cyfraith, gallu siarad Cymraeg. Oedd yn just really, ti'n gwybod, hapus, fel, diolch yn fawr am dysgu siarad ni, fel da. Wedyn rhoi fi cusan ar y boch.
Felly fi'n credu pobl yn really cyfnogi, Dwi'n cytuno gyda ti. Y mwyafrif o'r amser gyda fi. Sa'n wedi cael unrhyw un cysanu fi, ond maen nhw'n really hapus i cyrraedd pobl sy'n dysgu Cymraeg. Mae'n really, mae'n nice i clywed. Diolch am rhannu. Wyt ti'n siarad Cymraeg gyda dy teulu gŵr ti? Ydyn nhw'n siarad Cymraeg? Ydy. Mae'n cool. Iawn. Okay. Dyna'r cwestiwn dwi'n ofyn, byddwn ni'n ofyn pob tro yn y podlediad. Dyna y scenario. Mae peiriant amser gyda ti. Mae time machine gyda ti. A ti'n gallu mynd nôl yn y gorffennaf i ymweld 3 lefydd wahanol. Ble fydda ti fynd a pam? 3 lefydd? Beth yw lefydd? Places. Oh, right. Os mae gyda fi peiriant amser. Fel Doctor Who. Wel, fi moyn mynd i Egypt fi'n credu. Fi moyn gwybod mwy am hanes prawch, fel pam maen nhw'n neud mummies. Fi moyn gwybod lot amdano nhw, achos fi wedi bod yn edrych ar Netflix. Sakara Tomb, hwn, 1. 2, fi'n credu, wel, fi moyn mynd i'r rhywle, fi moyn gwybod mwy am James Brooke. Wyt ti'n gwybod James Brooke? Mae hi yw Raja Gwyn cyntaf yn Borneo. Dwi wedi clywed amdano fe pan i amgueddfa yn Kuala Lumpur. Straeon diddorol. Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach am ei bywyd e? Sa'n siŵr sut fi'n esbonio, ond fi wedi darllen mwy am teulu Brooke. Felly, yn cyntaf maen nhw'n fel neud busnes, wedyn maen nhw'n cymryd dros Sarawak. Trio neud cymryd mwy tir yn Sarawak, wedyn Brunei. Roedd wlad nhw yn bodoli tan yr ail ryfedd y byd, ydy e? Ydy. So, a wedyn oedd y Brunei yn dod mas o'r y kingdom nhw, I guess? Ydy Brunei rhan o'r y region Sarawak? Wedyn mas. Ond mae'n hanes diddorol iawn. Wyt ti wedi cael pobl yng Nghymru sy'n gwybod ble mae Brunei yn? Wel, stori doniol. Pan o'n i'n yn llety prifysgol, ffrindiau fi, does neb gwybod ble mae Brunei. Arbennig ffrindiau gwyn. Felly, dim ond un person sy'n gwybod ble mae Brunei. Mae fy ngŵr. Fi just, ti'n gwybod ble mae Brunei? Wedyn, oedd yn dweud, iawn. Nes ti hoffi Aberystwyth? Ydw. Fi'n really hoffi Aberystwyth. Fi'n wastad mynd nôl i Aberystwyth. Fi'n credu mae Aberystwyth fel ail cartref fi. Dwi'n cytuno, yr un peth gyda fi. Mae'n lle arbennig. Wyt ti'n hoffi Abertawe? Fi'n licio Abertawe, ond achos fi wedi bod yn byw yn Aberystwyth, felly ti ddim yn gallu cymharu gyda Aberystwyth. Sa'n really wedi cymryd llawer o amser. Sa'n wedi cymryd? I haven't spent. Sa'n wedi gwario. No, treulio. Sa'n wedi treulio llawer o amser yn Abertawe. Ond dwi'n hoffi y traeth. Mae'n eitha lycus i cael dinas mwy agos i y draeth, dwi'n credu. So ti wedi wneud un fideo gyda BBC, ond wyt ti wedi wneud unrhyw beth arall gyda S4C neu BBC Radio Cymru neu rhywbeth? Wel, fi wedi
wneud sawl beth yw interview eto? Cyfweliad? Cyfweliad hwn. Fi wedi bod yn wneud sawl cyfweliad gyda BBC Radio a hefyd BBC Cymru Radio. Wedyn fi wedi wneud cyfweliad gyda heno. Oh, cool, nice. Fi'n meddwl mae'n cool. Mae yn, yeah. Mae'n really nice, mae'n nice i cael y cyfle i siarad. Right, byddwn ni'n gorffen, ond just cyn ni gorffen, os mae pobl moyn dilyn ti neu gwylio ti, wyt ti moyn just rhoi dy channel YouTube, falle dy Twitter, mae lan i ti, unrhyw beth ti moyn hysbysebu. Wel, mae YouTube gyda fi, YouTube Cymraeg, a Twitter Cymraeg gyda fi. Os ti moyn edrych ar YouTube, enw fi, Ezati Arifin. Wedyn, os ti moyn edrych, ffindio fi yn Twitter, username fi yw wedi blino iawn. Mae'n really dda. Pam wedi blino iawn? Achos fi'n wastad yn wedi blino. Fab, diolch. Twitter ti ar YouTube ti. Fab. Ezati, diolch yn fawr iawn. Mae Casu Byniag. Mae'n wedi bod pleser i siarad gyda ti. A diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Diolch yn fawr. Hwyl. Selamat malam. Diolch yn fawr iawn eto am gwrando. Os ti moyn dilyn ni neu siarad gyda fi ar y podlediad, ti'n gallu ffeindio Sgwrsio ar Instagram, Twitter, Facebook a YouTube. Diolch yn fawr iawn a cadw'n saff. Hwyl fawr.